mis asi see Cortana on ja miks ta ütleb, et Jüri peab CP ära kasutama? Kusjuures minu arvan, et miski pärast Cortana ei ole aktiivne algusest peale olnud nagu... I don't know. See on vist regioon. Nii, vaata, nüüd jääd ette lihtsalt. Ega mina olen edasi, no minul on tööd teha siin, näed. Nii, ja mina olen edasi tööd. Näed, mina olen tööd siin, mul on vaja tööd teha. Kas ma tean teid? No, mul kohe. Mäks nagu Šveitsi lihtsalt valitsus. Mis sa tegid siin? Lihtsalt palju keeran külid, kui näen siin paneb külid. Siim, selle ei tohi autot anda, et pole. Ja vaata siia. Siim, vaata kus mina olen. Vaata mäpilt palun kus mina olen. Sa võid siit ka puid ära võtta. Please, tak nejde. Nebo palu, opa. Opa, jele tagasi, jele sa kinni. Sa tööline nüüd. Et kui töö. Nii naljakas kohe või? Ma tegin saun. Mis sa teed siin? Künnan. Mille on põllu peas? Püsti kaab! Ma inspektin teie, inspekt elemendi teie mune lihtsalt. Vaata, kui palju ma olen ära teid siia. Ja vaata, ma toon sulle lille. Viisakad lappad teie kotte. Sa oled nii papik kõudel. Ma annan sulle päikese eest varjules. Näi eesti! Ma olen nii lähedalt hikkida välja, Jüri. Oota siin, mis sa teed? Oota ta ära! Oh! Kus see puu on? Ah, puu on siin. Siim lendas nahkui lihtsalt rojaalsel. Ma olen ka nii kaua kuiva peal olnud, et ma räägin ise endaga võimest, et ma ühe jala vaata shavin ära vaata karvadest. Mulle meeldis staafne reaktsioon. Holy shit! Kas sa oled debiil? Mis seal toimub on, ma tahan ka näha. Mis seal toimub? Ma ei või, ma ei, ei, lihtsalt see ei ole või. Mis sa tegi? Et üks siin... Mis sa tegi? Nii fucking retard, et see ei ole võimalik lihtsalt. Aga näita, kui seda ma tahan. Oota. Mis seal toimub? No see ei ole või. Ma olen silo sees kinni. See ei ole võimalik, see end, vaadake, kuidas? Appi! Jaa, nii kästi läks kurad. Oi kurad küll. Sirutusest nii. Oi blöö. Miksä? Opa. Ei. Miks Jüri autistiks muutus lihtsalt? Jüri, vii nüüd see post ära! Ära Vilja sisse sõida. Oleme hästi realistlikud poisid.
ja mä olen realistik. Oh! Kuten se juttu? What the fuck? Auto palka pani, kaer pani k***missä. On kyse kyllä lepät. Tai. Siinä ei millimetri vahelle lihtsalt. Ja mulla on West Balkan syksyllä. Ei se se, vaan tein ihan saurissa, että nyt rakkanen jotenkin. Ota. Ei, mä pressin, mä panen oman defense moodin peano, että... Mä trukkin siin, mutta täies justlissa. Mis juttus mä Mä trukkin siin, mutta se on näkö, se pala aimikko paljon mä viitaan pala aiko jäli. Jaa. Ai kyllä mä kerrisin perintö, sori. Mut se Ota mä, ota. Oi. Ota mä itse sen. Mä lykkään tömpää, että se panen näkö siis krabi kuninkas. Ei. Ota ei lähe. Ei lähe. Mä panen pilkkurin töölle lissalt. Tegelikult võiks null communications kunagi teha, vaata. Ole nup. Okei. Nyt panen minä. Ja nyt panen sinä. Oh! Ohohoho, that's fucking cool. Jaa, aga kurake, se tyhjentab lihtsalt. Jaa, ma näen. Tule siia! Panen sulle, panen! Kahtlemine käib! Vaata mootorsaeg! Vaata, ma tulen kombainiga nahvim lööb! See on sulle selle eest, et sa mulle kolm euro endsid ainult. Ja tõmbab püsti tagasi lihtsalt. Hea küll. Anna ma tõmban välja selle, äkki seal on mingi kuradi, et ma juukse karm, mis ajab kinni seda seal. Oi, kuna küll. Oi. See on te retarded nüüd. Täiesti. Pissu praegu. Täiesti pissu Elmar on siin. Mis selle rahistus? Siuke soo asja. See kukkes õppast. Tule siia, Rais. Kiusa. Sitte üle, Rais. See on klassis kiusasid. Ei, sina kiusisid mind nahku, tule siia. Korista viljasi, mida sa... Toofer, kaitse mind. Toofer, palun klippi seda. Toofer, kaitse mind, palun. Ta ei aja. Või. Nojah. Ohoho, kätte sa ei sura ei saa. Isse on mul kõige nukkus kuu siis. Nukkus on siis. Mätti nii tõuseb vaata. Rekka on jälle lihtsalt ümbrit. Angard! Angard! Selle raundi võits... See on nagu boksingus vaata. Jah. Oota. Okei. Oota. Oota. See kuidagi siia kinni nüüd on. Christopher! Ha? Oota!
näed, mis toimub või? Jah, ma näen. Ta näeb. Oota, mul on vaja, et õigesse kohta saada oota. Oota, kurat. Oh! Oh my god! Oh my god!